tichime Kaye pokhapokha bwalo atamva ndithu nkhani bwinobwino akatsiriza kumva nkhani adzapereka chigamulo. Ndi zimenezi zikutanthauza kuti msonkhano waukulu wa chipani cha MCP Waimisiddwa Kaye kudikira mpaka kubwalo la milandu adzagamule. Ameneyo ndi Kaye Maulidi kufotokoza zambiri kuchokera mu mzinda wa Lilongwe. Kupitiriza nkhanizi madzulo ano, nduna za umoyo akhumbize kandodo chiponda yayamikira bungwe la anamwino ndi azamba kamba komangira nyumba anthu ena omwe anakhudzidwa ndi namondwe wa Fred mchaka cha 2023. Achiponda ayankhula izi m'mudzi mwa Katuma ndi ala mfumu yaikulu Mkanda mboma la Mulanje pamene amapereka nyumba zisanu ndi imodzi kwa anthuwa. Achiponda akuyankhula ndi mtolankhani wathu Gresham Gama. Inetu tsiku la lero ndinokondwera kwambiri osangalala komanso othokoza bungwe limeneli timati National Organization of Nurses and Midwives ndi bungwe lokhazikika ndithu lakalekale limene ndithu anamwino athu onse ndazamba amapezeka mmenemu, azimayi azibambo amapezeka mmenemu. Ndi bungwe lalikulu koma anamwino onse amene maona zipatalazi amakhala bungwe limeneli. Ndiye chinakondweretsa anamwino amenewa chaka chatha tinazabweranso kuno kutachitika ngozi ya Cyclone Fred. Atabwera kuno anaona kuti zinthu sizili bwino, komanso potsatira mujana apemphera President Dr. Lazarus Chakwera kuti kwachitika ngozi, kwachitika namondwe, mabanja ambiri nyumba zawo zagwa, mabanja ambiri aluza katundu wawo. Kodi ngati Malawi tichitepo chani? Chifukwa chake nawo sanamwina anaona kuti ifenso titengepo gawo kumbali imeneyi. Ndiye ndithu anakangalika kuyamba kupeza ndalama zotamangire nyumba zimenezi. Mawake mtsogoleri wa anamwino mdziko muno Ashauts Simenza wati anamwino anasonkherana ndalama zimene zagwira ntchito yomangira nyumbazo. Tinali mu phase ya rehabilitation imene tinkaona kuti zotheka kuti thandiza anzathu amene avutika ndi Cyclone Fred. Anzathu adodima anabwera ndi thandizo zosiyana-siyana. Ifenso tinabwera pa 12 May 2023 ndi International Nurses Day celebration imene tinazapangira kunoko kumene tinazaonanso mavuto amene wawo. Chimene chinatilimbikitsa kuti napete tengepo mbali kuti tathandiza anzathu amene anavutika ndi Cyclone Fred. Mtsogoleri wa dziko lino anayitanitsa kuti akufuna kwabwino mabungwe ndi ena amene angathandizire anzathu amene avutika ndi namondwe. Ndeno titakhala pansi ngati bungwe tinaona kuti napete tengepo mbali imene President a dziko anatiyitanira. President Lazarus Chakwera wati dziko lino lakhala likutaya nthawi ndi ndalama zambiri pokonza zolakwika zina m'malo mwa chitukuko. Achakwera ati zitha kupeweka ngati anthu atamachita kafukufuku okwanira asanayambe ntchito iliyonse. Iwo ayankhula izi pamwambo otsekulira malo a Clinical Excellence and Training Open Resource Creator mu mzinda wa Blantyre. Bungwe la Malawi Liverpool Welcome Research Program lakonza malowa ndi ndalama zokwana 22 billion kwacha. Keri Napolo ndi zambiri mu ripoti ili limene wawerenga ndi Sampanda Junior. Mwazina malo akafukufuku wa zaumoyo adzipereka maphunziro komanso kusula akaswiri pa nkhani zachipatala ndi kafukufuku mdziko muno. Malowa alimbikisanso kafukufuku wa zachipatala ku Malawi. Poyankhula pamwambo otsekulira malowa, Achakwera analimbikisa Malawi kuti azichita kafukufuku mozama asanayambe chitukuko chilichonse pofuna kupewa kutaya nthawi ndi ndalama. I cannot emphasize enough how critical and indispensable scientific research is to the development. Kafukufuku wa sayansi ndofunikira kwambiri pa chitukuko cha dziko. Ndife odzipereka pa ntchito yoonetsetsa kuti Amalawi akudzidalira. Koma kuti izi zitheke mpofunika kuti tizame pa kafukufuku wa sayansi. And we must invest. Mawu ake mkulu wa Creator Stephen Gordon wati malowa akuyembekezeka kusintha kafukufuku wa zachipatala yemwe akuchitika ku Malawi ndi 30% mzaka 10 zikubwerazi. A Henry Mwandumba ndi mkulu wa bungwe la Malawi Liverpool Welcome Trust mdziko muno. Nyumba imene ya Creator ibweretsa zinthu zambiri mdziko muno komanso itithandiza kuti tipange kafukufuku mozama kwambiri malingana ndi mavuto amene tikupeza azamoyo mdziko muno, mavuto akale ngati malungo, chifukwa chachikulu, komanso mavuto amene akubwera tsopano, matenda ngati anabwera COVID muja. Pakadali pano nduna ya zamaphunziro amadaliso Kambauwa Wirima
yati malo akafukufukuwa athandizira ntchito yotukula maphunziro. Aka ndikoyamba kuti dziko la Malawi likhale ndi malo akafukufuku wa zaumoyo amakono amene ali ndi library ya digital yokhala ndi intaneti yachangu komanso malo opangira kafukufuku wa zaumoyo mwa zina zambiri. Ameneyo ndi Sampanda Junior kuwerenga ripoti limene walemba ndi Kerry Napolo. Kupitirira ndi nkhani zathu, dziko la Mozambique latsimikiza za chidwi chake chogwira ntchito ndi dziko la Malawi popititsa patsogolo ntchito za malonda ndi chuma. Kazembe wa dziko la Mozambique kuno ku Malawi Alexandre Hekirano Manjate wati maiko awiriwa agwirana manja pofuna kupititsa patsogolo ntchito za mphamvu za magetsi, mtengatenga ndi ulimi. Amanjate ayankhula izi kwa atolankhani amene akuyendera ntchito zina zimene ndi zopindulira maiko awiriwa. William Kumwembe ali nawo pa ulendowu ndipo akufotokoza. Ubale wa maiko Malawi ndi Mozambique ndi wapaderadera, umapereka danga ku dziko la Malawi kuti litha kukafikira ku nyanja ya mchere kudzera pa doko la Nakala kapena la Beira, kumene kumafikira katundu wambiri amene dziko la Malawi limafuna pa ntchito zake. Maiko awiriwa akugwira ntchito limodzi pofuna kutukula miyoyo ya anthu maiko awiriwa komanso kupititsa patsogolo chuma ndi ntchito za malonda. Mwachitsanzo, dziko la Malawi ndi la Mozambique akugwirira ntchito pamodzi pokonzanso njanji kuchoka mdziko la Mozambique kulowa m'Malawi ncholinga choti ochita business asamavutike pofuna kutenga katundu wawo kuchokera ku Beira mwachitsanzo kupita ku Malawi, zimene malingana ndi akatswiri zithandiza kunena kuti mtengo oyendetsera makamaka katundu kuchoka mdziko la Mozambique kufika ku Malawi utsike ndi pafupifupi 30 kwacha kapena 40 kwacha pa 100 kwacha iliyonse. You saw that 1 week ago, for example, a train arrived in Lilongwe coming from Nakala. Sabata yatha mwachitsanzo mafuta anafika ku Lilongwe kudzera pa njanji kuchokera ku Nakala. Izi zithandiza kutsika kwa mitengo, chifukwa tu mitengo ya zinthu ngati mafuta agalimoto ndi yokwera chifukwa cha kukwera kwa transport. It's why deteriorate the price in Malawi. If we can work together, titati tigwire ntchito limodzi kugwiritsa ntchito njanjizi zithandiza kutsika kwa mitengo ya katundu. Using the railways at Beira, using the railways at Nakala, we can see it by next year we can reduce drastically the price. Kupatulapo maiko awiriwa akugwiranso ntchito yokonza malo amene azidzagwiritsa ntchito pofuna kutapa magetsi kuchokera ku Kahola Basa mdziko la Mozambique kupititsa mdziko la Malawi. Project ngati yomwe ndi ya ndalama zokwana $127 million. Pano ndayima pano ndi pamatambo pamene magetsi azidzadutsa kulowera chakumwanza uko kufupi Nkuzobwe kenaka nkulowa mdziko la Malawi, zimene zidzathandize makamaka kuchulutsa chiwengo cha mphamvu ya magetsi chimene dziko la Malawi lingapeze kuchokera mdziko la Mozambique, komanso mphamvu ina izidzadutsa mdziko la Malawi kupita gawo lina la dziko la Mozambique. This is a dedicated line which will be only supplying power to Malawi. Nthambo izi ndizopereka mphamvu ya magetsi ku Malawi kokha. Mtsogolo muno tidzawonjezera mphamvu ya magetsi amene tidzatumiza ku Malawi. Tatsala pang'ono kumaliza ntchitoyi. Tikuyembekezera kuti timalizitsa pofika mwezi wa Mei kapena June chaka chamawa pamene tiyambe kupereka magetsi ku Malawi. And more or less like in May or June next year it should be mostly completed. Kulankhula ndi akuluakulu aboma m'maiko awiriwa, iwo ali nchitsimikizo kuti ntchito ngati zimenezi zithandiza popititsa patsogolo ntchito za malonda pakati pa maiko awiriwa komanso ntchito za chuma ndi kuonetsetsa kuti miyoyo ya anthu m'maiko awiriwa ikupita patsogolo. Kuchokera kuno kutete mdziko la Mozambique, ndine William Kumwembe. Nkhani izi zikufikani kuchokera kuno ku Times Television TTV. Tibweranso ndi nkhani zina zambiri, takhani pomwepo. And then suddenly felt the burn. Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy-Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy-Sid. Fast, soothing relief from heartburn. Of course, Blue Band is amazing on toast. Duh. But did you know there's more?
Blue Band can do your topping and your frying and stir frying and mixing. Blue Band for stewing, baking sauces, also grilling and toasting. Nice in matoke and ugali and tilapia. That's right, for breakfast, lunch, dinner, snacks. Tasty, crispy. Want a bite? Mmm. So yummy every time with omega-3 and omega-6 vitamins all for free. We use it anytime with healthy G. I'll be cooking up a song for my family. Yes, Loani. Sikomota kulandirani. Sorry, Panita. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tuma office muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano ndikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi, black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, write miles with a smile. Takulandirani kupitiriza nkhanizi madzulo ano. Bungwe la Malawi Gaming and Lotteries Authority lati likupeza phindu la ndalama zokwana 1 billion kwacha pa mwezi. Mmodzi wa akuluakulu a bungweli a Lawrence Chikoko wanena izi lachitatu mu mzinda wa Lilongwe ataonekera ku komiti ya za ntchito, mafakitale, malonda ndi zokopa alendo ku nyumba ya malamulo. Tikupasirani ripoti pa nkhani makamaka mu nkhani zathu zotsatira, koma mkulu wa wairesi ya mlimi a George Viriri wati nkofunikira kupereka ukadaulo wa zauchembere wabwino kwa achinyamata. A Viriri ayankhula izi kumponera mboma la Dowa pa maphunziro a achinyamata pa nkhani za umoyo. Avilili anati ndi khumbokhumbo la bungwe lawo kuonetsetsa kuti achinyamata akumatengapo gawo kukambirana ndi adindo pa nkhani zokhudza uchembere wabwino. Chimene chasangalatsa kwambiri chonena kuti kumano akukambirana achinyamata ine akewo komanso ndi adindo osiyanasiyana ochokera ma department aboma, kuchipatala, Ministry of Gender, kuti athandizane kuti awunikirane kuti kodi tingapange bwanji pa nkhani zokhudza ndi achinyamata andi kuti kuyembekeza kuti kudzera mu training imeneyi tiona kusintha kuti mavuto amene achinyamata amakumana nawo kukhudza ndi nkhani za umoyo pakhala kusintha foti atha kukumana ndi adindo osiyanasiyana kupeza upangiri komanso kupeza nzeru. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la Canadian Organization for Development Through Education, Agatha Njunga, ati ana achitsikana akumasira sukulu pa njira kamba kokumana ndi mavuto a zauchembere monga kutenga mimba anakala achichepere komanso kulowa m'banja anakala achichepere. Malingana ndi mavuto osiyanasiyana amene atsikana amakumana nawo, kusira sukulu pa njira, kutenga mimba zosakonzekera, matenda opatsana pogonana ndi zina ndi zina. Nde tinaona kuti ndizofunikira kuti tithandize kupititsa patsogolo moyo wa atsikana amenewa popanga ma interventions osiyanasiyana mothandizana ndi mapartners osiyanasiyana kunoko ku Malawi. Iwo anati madera omwe akugwiramo ntchito monga ku Lilongwe, Dowa ndi Ntchisi achitsikana ambiri akutengapo gawo pa nkhani za uchembere wabwino.
yemwe akutsogolera project yakwera Richard Makala anayankhula izi pomwe bungwe lawo limapereka malaputopu okwana 83 kwa ophunzira akusukulu yakachenjede ya Mzuzu omwe akuwathandiza, ndipo anaperekanso makompyuta okwana 4 ku sukuluyi. Amakala anauti kampani komanso mabungwe azindikire kwena kuti ophunzira msukulu za ukachenjede pano sakumasunganso zolemba zawo m'makope ngati kale, ndipo anena kuti kukhala ndi malaputopu ndi chinthu chofunikira kwambiri pa sukulu. Iwo anena kuti bungwe lakwera linaganiza zowathandiza ophunzirawa litaona kuti mavutowa ndi akulu mu sukulu za ukachenjede. Zofunika kwambiri kunena kuti mabungwe enanso akhoza kutigwira dzanja pamene ife tatengapo gawo powapasa ophunzira amene wa malaptop, powonjezera kunena kuti tikuwalipiranso ma school fees, kunena kuti akhoza kukhala nzika zimene zikhoza kukhala nzika zodalirika m'dziko lino la Malawi. Iwo kenakana kuti ophunzira ena msukuluzi akuvutika kupereka fees, ndipo ndati nthawi yakwana mabungwe ndi anthu ena athandize ophunzirawa asadasiye sukulu yawo pa njira. Mmodzi mwa akuluakulu a sukulu yakachenjede ya Mzuzu, Ajofu Mkandavire, anayamika bungwe lakwera kamba kofikira ophunzira ndi malaputopu. Mmodzi mwa ophunzira, Asipho Chinyamula, anati bungwe lakwera lidawathandiza powalipira fees pomwe adali pafupifupi kusiya sukulu kamba kuti amalephera kupeza ndalama za fees. Vuto ndendera likulifa alipo ma student au alipo ophunzira ambiri amene anasungisa malo chifukwa choti akusowa pa fees yo, chifukwa china zoti amene apereka ngongole za boma nthawi zina amatha kutenga anthu oti akhoza kukwanisa okha kuzilipirira kusiya ene amene ali osawikitsitsa ofunika ma fees yo. Pambali pa nzuni akwera akuthandiza ophunzira ku sukulu za ukachenjede za Luwana, Yonima, Mast komanso Mubas. Nkhani zathu ndi zomwezi, koma tisanasiyane nayinso mitu yake. Bwalo la milandu layimitsa msonkhano waukulu wa chipani cha Malawi Congress MCP. Kampani ya Eskom yayimitsa ntchito yolumikiza magetsi mwaulere kamba kakusowekera kwa ndalama, ndipo mu nkhani zina President Lazarus Chakwera wati dziko lino lakhala likutaya nthawi ndi ndalama kamba koyambisa zinthu opanda kafukufuku okwanira. Mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina ya intaneti kudzera pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, ndipo pa X @Times 360 Malawi, komanso mutha kuchita subscribe ku 1895 poimba star 1895#. Ndine Eric Nsikiti, madzulo opambana. Ndine Sam Banda Junior, ndi mmene nyengo ikhalire usiku uno ndi mawa. Tiyembekezere nyengo yozizira m'madera ambiri mawa masana kuzakhala kwa mphepo komanso kwa dzuwa. Mphepo yamwera ikuyembekezeka kuchepa mphamvu mawa. Mphepo iziwomba kuchokera kumwera chakumvuma. Lachisanu tiyembekezere nyengo ya dzuwa komanso yotentha. Tsopano tikupasirani mmene kutenthere komanso kuzizirira. Kwa Ngabu 18 degrees Celsius mpaka 33 degrees Celsius. Blantyre 13 degrees Celsius komanso 28 degrees Celsius. Kulilongwe 12 degrees Celsius komanso 25 degrees Celsius. Kumangochi 17 degrees Celsius komanso 30 degrees Celsius. Ndipo kumzuzu 13 degrees Celsius komanso 24 degrees Celsius. Tsopano tikupasirani nthawi yotulukira komanso kulowera dzuwa. Kumzuzu dzuwa lizatuluka 3 minutes past 6 ndipo lizalowa 25 minutes to 6. Kulilongwe dzuwa lizatuluka 7 minutes past 6 ndipo lizalowa 26 minutes to 6. Ndipo ku Blantyre dzuwa lizatuluka 7 minutes past 6 ndikulowa 26 minutes to 6. Za nyengo ndi zomwezi, munali ndine Sam Banda Junior, usiku opambana.